Bisa man to man. So, mo ko na ulit dan. Kaya nanay, siguro ay. Amo na lang ni gamiton ko. Nagadali naman ko, abi. Wow, ahay, Ginoo. Ari naman ko diri. Salamat sa pagkabay sa pangadlaw-adlaw kung nga pang nakatong Ginoo. Mayong aga. Basta si mama mo? Ay, dito yung mag-uulan lang na sa. Bang Ros! Bang Ros! Bang Ros! Bang Ros, kamuda! Bang Ros! Bawod ba ko namin? Inasang ginalibod mo? Pangros na? Bang Ros! Bang Ros! Bang Ros! Sus Marius! Hindi na malas-malas kagid bala mo. Sabay pa ng ako mga ginahambal sa pagsulunga. Nakapalipay sila, Ginoo. Kag ang akong mga palipadan, mga bato, kag manunus. Ginoo, nagapasalamat gid ako sa adlaw kag mga gabay mo nga ginhatag sa kag nga halaing subong sa mga tao sa akong palibot. Kag nga kariit sa mga sitwasyon subong ug kalatabo. Ginoo, ikaw na lang bahala sa ako kag magabay. Ay, sorry. Okay lang. Nami, ganis ang tato mo. Ay, do ka bugat na gid sa pumatyagan umpisa sang gisulob ko ni Haw. Daw may ginapasan nga sekreto nga ginapugos ang akong dughan. Do negatibo na gid sang enerhiya nga gapalibot di. Mas mayo na lang siguro nga ihaboy ko na lang ni. Bakit haboy ka naman ni kagapo? Ginoo, tani imo ako buligan nga mag-ayo akon kabuhi. Adlaw-adlaw ko gid na nga ginapangamuyo. Mega? Okay ka lang?
Do hindi na namayo ang pagkapula sa riyo mo. Day, agi nasuksok ng manto nga ina. Ano ayan, may pahiwatig katigulang. Ano kaya sala ko, ha? Day, kabata pa sa inyo? Hindi kami magmigo-migo. Kaya hindi ta mangambada si busong kabalahaw. Ayang buhok na lang. Diyos ko, wala ko iniging panghiwat. Ano ini? Nakalubok naman ang kaisda mo. Iyak ka pa? Hinto ka pa tao? Kanami isang pag-istorya ko sa iya, sini. Wala ako ni kahambal. Ay, so, Diyos ko. Kababae nga tao, gusti ka ang kalawasan. Ako lagi ni mga tao, subong. Lagi ni patunguhan. Daw mga adik-adik. Ginoo, patawara ako. Wala ko kabalo nga panghiwat ko ang mga ini. Diyos ko, kaluoy ko. Ginoo ko, Jesucristo. Naghinusul ako sa akon mga sala nga tanan. Kay ikaw labing maayo nga nag-antos sang kasakit. Kag namatay sa paghigugma sa akon. Nagatapat ako sing malig-on. Nga dili na ako magpakasalaliwan. Gabay pa.